Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен Гражданла кодекса улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа тӑванӗсен пурлӑхӗсен фончӗсене йӗркелеме пултараҫҫӗ вӗсем. Такой фонд. Кунашкал фонд ҫыннӑн халал хучӗпе пурлӑхӗ пур пулсан йӗркеленет. Гражданин тивӗҫнӗ пурлӑхпа срокне кӑтартмасӑр е ятарласа палӑртнӑ вӑхӑтпа усӑ курма пулать. Предпринимательсем ӗҫлекенсене ӗҫ килӗшӗвӗ вӗҫленине маларах пӗлтермесен те пултараҫҫӗ. Енчен те ку йӗрке ӗҫ килӗшӗвӗнче ҫирӗпленмен пулсан. Ку ыйтупа суда ҫитнӗ ӗҫсем те пулнӑ-мӗн. Раҫҫейри социаллӑ страхлав фончӗ хирӗҫлени пирки калакан тавлашу та суда ҫитнӗ. Аса илтеретпӗр, ачапа отпускра ларакан хӗрарӑм тулли мар ӗҫ кунӗпе вӑй хума пултарать. Ача пӑхнӑшӑн паракан пулӑшӑва патшалӑх сӗнекен социаллӑ страхлавпа упраса хӑварма май пур. Анчах та пулӑшӑва илесси яланах сыхланса юлмасть. Калӑпӑр, ӗҫ кунне 5-10 минута та кӗскетме пулать. Ҫак тӗслӗхсене суд пӑхса тухнӑ. Кун пек чухне Раҫҫейри социаллӑ страхлав фончӗн пособи пани саккунпа килӗшсе тӑманнине ҫирӗплетнӗ.